Hey, today's topic is soda. Soda, scene, look, sound, hear. 彼はとても悲しそうだ。He looks very sad. 悲しそうだ。彼。とても is、very、そうだ。He、looks、very sad、彼はとても悲しそうだ。next 悲しそうだ or 辛そうだ。It's similar、辛そうだ、悲しそうだ。or、苦しそうだ。is、stifling、苦しそうだ。next、トムは結婚したそうだ。I heard、Tom got married. When you hear any rumor, your friend talked about Tom. 彼はじゃないトムは結婚したそうだ。I heard、Tom got married. But if you want to say、トム、he seems、he would like to marry、トムが結婚したそうだ。is this sentence、but、this、トムは結婚したそうだ is have、different meanings、he seems he would like to marry、same sentence、トムは結婚したそうだ。トムは結婚したそうだ is、this mean、トムは結婚したそうだ is、I heard Tom got married、different accent、したそうだ is this sentence、he looks、he would like to marry、したそうだ or、for example、ケンはサッカーをしたそうだ。I heard
I heard Ken played football. ケンはサッカーをしたそうだ。Ken played football. I heard Ken played football. ケンはサッカーをしたそうだ。It's this means but if you want to say ケンはサッカーをしたそうだ。Ken want to want to play football. ケンはサッカーをしたそうだ。when you saw him when you saw Ken in front of the ground alone ケンはサッカーをしたそうだ。or した means する。played やりたそうだ。サッカーをやりたそうだ。is clear、したそうだ。する means、play。そう、やりたそうだ is、clear。やりたそうだ is やりたそうだ is only means、can want to play football。can I guess can want to play football。ケンはサッカーをやりたそうだ。そうだね。だからトムは結婚したそうだ。is I heard Tom got married。トムは結婚したそうだ。トムは結婚したそうだね。He says only money。彼は財布をなくしてかわいそうだ。He lost his wallet。で、I'm sorry about that。かわいそうだ。I'm sorry about that。ということでかわいそう。I'm sorry about that and poor you。かわいそうだね。So how can I say、かわいい。彼女のファッションはファッション means ファッション。彼女This is 財布wallet、なくすmeans、lost、でクイズ。かわいい。彼女のファッションはかわいい。
if you want to say looks cute, but かわいい、かわいそう、かわいそう、Japanese language is very complicated, but we can't explain かわいい、かわいそう。So かわいそう means not かわいい not separate here. So かわいそう is one word. So if you want to say かわいい and translate looks cute, but かわいそう、you can't say it's wrong. かわいそう is wrong. So if you want to say かわいい、彼女のファッションはかわいい。It's better. かわいいらしい。If you talk to your friend talking about her fashion, 彼女のファッションはかわいいらしいね。It's かわいい is it's difficult to explain. かわいそう。because both words are complicated. So かわいい、かわいそう is wrong. Can you understand this topic? So it's this point accent. トモ結婚したそうだ。I heard. トモ結婚したそうだ。He says he would like to marry. ケンはサッカーをしたそうだ。He would play. ケンはサッカーをしたそうだ。したそうだ。したそうだ。He want to play. Yeah, see you next video.